Merci, Här President. Ech wëll Iech net ganz laang ophalen. Ech wëll awer. Genéisst de Moment, Här Buermeeschter vun Diddeleng, well och Är Awunner wäerten heivunner profitéieren. Ech wëll awer fir d'éischt dem Rapporter natierlech, mengem Kolleeg Gusty Graas, Merci soe fir seng Erklärungen, och iwwer eis Heemechtsgemeng, déi, wéi e richteg gesot huet, eng Gemeng ass, déi mat der Eisebunn gewuess ass a mat der Eisebunn lieft. A mir sinn eng Kräizung, all Weeër féieren op an duerch Beetebuerg, sief et iwwert d'Stroossen, sief et iwwert d'Autobunnen oder sief et mam Zuch. Dat ass eis Chance, dat ass awer och heiansdo eist Leed, well mer mat der Verkéierssituatioun mussen eens ginn. Dëse Projet ass e wichtege Projet fir d'Eisebunn, et ass awer och e wichtege Projet fir alleguerten déi Leit, déi op Beetebuerg kommen, ëmklamme fir an d'Stad oder fir an de Süde weiderzefueren. An dofir mengen ech, ass et och fir eis Mobilitéit, fir eis Eisebunn ganz wichteg, datt déi zweet wichtegst Gare vum Land och deem Usproch gerecht gëtt a moderniséiert gëtt. Dat ass och wichteg fir d'Gemeng, well et eng wichteg Plaz an eiser Gemeng ass an och d'Servicer natierlech mussen esou ugebuede kënne ginn, wéi d'Leit sech dat erwaarden. Fir eis als Gemeng ass et natierlech och eng immens Erausfuerderung, déi Projeten, wéi sou dacks, et wäerte laang Jore vu Chantier ginn a mir wär et ganz wichteg, Madame Minister, fir eng gutt Zesummenaarbecht och ze suergen tëschent alle Bedeelegten, eis als Gemeng, awer natierlech och den CFL, awer och net ze vergiessen de Ponts et Chaussées, déi och dacks hei an déi Projete musse fréi agebonne ginn. An déi Ofstëmmung, dat hu mer an der Vergaangenheet gemierkt, déi ass Déi ass verbesserungsfäeg. Ech wëll awer och drun erënneren, am Schäfferot hu mer och d'Madame Lorsché, an déi war an hirer Zäit, wou se hei an der Chamber war, ganz engagéiert och fir dës Projeten, an dat wollt och hei awer ernimmt ginn. An deem Sënn wëll ech Iech alleguerte Merci soen, och am Numm vun den Awunner vun der Gemeng Beetebuerg, wann Der dëse Projet matdrot. An ech si frou, datt meng Fraktioun dat mat hiren 21 Stëmme wäert maachen. Villmools Merci.